Prions tout ensemble ce vendredi, avant de dormir. Il y a des nuits où l'on ne ferme pas les yeux à cause du bruit de l'âme, mais ce soir, c'est le ciel qui va parler à ton cœur. Bienvenue à toi, bien-aimé du Seigneur. Toi qui arrives ici peut-être avec une semaine dans les jambes, un cœur un peu chargé, un esprit rempli de pensées et de combats, ce n'est pas un hasard si tu es là, en cette fin de vendredi, à cette heure où tout semble s'arrêter, sauf ton combat intérieur. Oui, Dieu sait, Dieu entend, Dieu voit ce que personne d'autre ne perçoit, cette lassitude invisible, cette tension permanente entre ce que tu crois et ce que tu vis, ce que tu espères et ce que tu ressens. Mais écoute bien ceci, la nuit n'est pas le moment où Dieu s'éloigne. C'est souvent là qu'il est le plus proche, le plus doux, le plus silencieusement puissant. Ce soir, avant de t'endormir, le Seigneur t'appelle à déposer les armes. Pas pour abandonner le combat, non, mais pour comprendre que la plus grande victoire du croyant ne se joue pas dans l'agitation, mais dans l'abandon total entre les bras de Jésus. Tu as combattu toute la semaine. Tu t'es battu dans ta tête, dans ton cœur, dans tes émotions. Tu as résisté à la tentation. Tu as prié malgré la fatigue. Tu as tenu bon malgré les flèches de l'ennemi, malgré les silences du ciel, malgré les questions sans réponse. Tu n'as peut-être pas tout fait parfaitement, mais tu es encore là. Et être encore là, c'est déjà une preuve de victoire. La parole de Dieu dit dans Exode 14, verset 14, « L'Éternel combattra pour vous, et vous, gardez le silence. » Ce verset est une révélation pour ce soir. Il y a des batailles que tu n'as pas à gagner par la force, mais par la foi. Et la foi, parfois, c'est savoir se reposer, faire confiance et s'abandonner dans la paix de celui qui ne dort ni ne sommeille. Dieu ne t'a jamais demandé de t'épuiser dans la guerre spirituelle au point de ne plus pouvoir te relever. Il t'a demandé de te revêtir de son armure et de tenir ferme. C'est lui qui écrase la tête du serpent. C'est lui qui ferme la gueule du lion. C'est lui qui commande au vent et à la mer. Toi, ce soir, ton rôle, c'est de te coucher en sécurité sur sa promesse. Alors prends ce moment avec sérieux. C'est ton rendez-vous divin. Ce n'est pas une vidéo de plus sur YouTube. C'est un espace sacré, un autel dressé au milieu de ta nuit, une veille de l'âme dans laquelle tu vas remettre ta journée, ta semaine, ton combat, entre les mains du Maître. Jésus ne t'a pas oublié. Jésus est avec toi dans la barque. Et s'il dort, ce n'est pas parce qu'il est absent, mais parce que la tempête ne l'inquiète pas. Et ce qui ne l'inquiète pas ne doit plus t'angoisser. Alors respire profondément. Ouvre ton cœur. Laisse tomber les masques. Ne pense plus à demain. Ferme les yeux de la peur. Ouvre les yeux de la foi. Tu n'es pas seul. Ce soir, Jésus combat pour toi. Et pendant que tu dors, le ciel travaille. Prépare-toi maintenant à entrer dans une prière, non pas pour lutter, mais pour relâcher, non pas pour résister, mais pour t'abandonner. Car c'est dans le calme que Dieu agit, c'est dans le silence que son souffle guérit, et c'est dans la nuit que le lion de Juda rugit pour toi. Éternel mon Dieu, mon rocher, ma forteresse, mon refuge dans le jour de la détresse. Ce soir, alors que le silence de la nuit commence à recouvrir le tumulte de la journée, je viens à toi avec tout ce que je suis, avec tout ce que je ressens, avec cette fatigue physique qui me pèse, cette lassitude intérieure que les autres ne comprennent pas toujours, avec ces pensées qui tournoient sans fin dans ma tête, ces fardeaux qui me tirent vers le bas, ces souvenirs qui font mal, ces prières qui attendent encore leur accomplissement, ces promesses que j'essaie de garder vivantes malgré les vents contraires et ce feu dans mon cœur qui, malgré tout, refuse de s'éteindre. Je viens à toi ce soir, Seigneur, non pas avec des mots parfaits, mais avec un cœur authentique, un cœur qui te cherche, un cœur qui te désire plus que tout. Seigneur, je ne te demande pas de me retirer du combat, je te demande de venir te battre à ma place. Car je suis à bout, je l'avoue sans honte, j'ai tout donné cette semaine,
J'ai résisté à des tentations que personne ne soupçonne. J'ai lutté contre le découragement, contre la peur, contre la voix du doute qui murmurait dans mes pensées. J'ai continué à croire, même quand les circonstances criaient le contraire. J'ai gardé le cap, même dans la tempête. Mais maintenant, Seigneur, ce soir, je suis là, vide, vulnérable, mais encore debout, encore croyant, encore à genoux devant toi, parce que je sais que celui qui se confie en toi ne chancelle pas. Je te remets mes combats, Seigneur. Je te remets cette semaine pleine d'efforts, de douleurs parfois invisibles, de blessures cachées, de déceptions enfouies, de larmes étouffées dans le silence. Je te remets les situations qui m'échappent, les personnes que je ne comprends plus, les décisions que je n'ai pas su prendre, les erreurs que je n'ai pas su éviter. Je te remets ma fatigue, mes failles, mes frustrations. Je te remets aussi mes efforts, mes prières sincères, mes pas de foi, mes silences qui t'honoraient. Je te remets tout ce que je suis et tout ce que je ne suis pas encore. Prends tout, Seigneur. Mets de l'ordre là où il n'y en a plus. Redonne vie là où j'ai l'impression que tout se fane. Seigneur Jésus, toi qui as tout porté à la croix, toi qui as supporté l'injustice, le rejet, la solitude, la douleur et la mort. Toi qui as vaincu non par la force humaine mais par l'amour, la patience et l'obéissance, je t'en supplie, viens m'entourer maintenant de ton amour. Couvre mon esprit fatigué d'une paix surnaturelle. Recoue les morceaux éparpillés de mon cœur. Refais les connexions brisées entre moi et toi, entre ma foi et mes émotions, entre mon espérance et ma réalité. Seigneur, viens m'inonder de ton esprit pendant que je m'endors. Viens te mouvoir dans mes rêves, dans mes pensées les plus profondes. Viens régner même pendant mon sommeil, car je crois que tu travailles pendant que je dors. Je crois que tu veilles sur moi, même quand mes yeux sont fermés. Je crois que tu entends les soupirs de mon âme, même quand ma bouche se tait. Je crois que tu es plus fort que mes adversaires, plus grand que mes montagnes, plus fidèle que mes chutes, plus patient que mes lenteurs, plus aimant que tous les bras humains. Ce soir, je m'abandonne en toi, pleinement, entièrement, totalement. Saint-Esprit, viens maintenant comme une couverture chaude sur mon être intérieur. Viens calmer les battements affolés de mon cœur. Viens faire taire les voix de l'ennemi. Viens clore cette semaine dans la paix divine. Qu'il n'y ait plus de guerre en moi cette nuit. Qu'il n'y ait plus de lutte, mais seulement une foi tranquille, une confiance paisible, une lumière douce. Celle qui vient de la certitude que Dieu est là, que Dieu combat pour moi, que Dieu veille sur mon lendemain. Père, je te loue non pas parce que tout va bien, mais parce que tu es bon, même dans le chaos. Je te loue non pas parce que j'ai tout compris, mais parce que tu tiens ma vie dans ta main, même quand je ne comprends rien. Je te loue pour la nuit, car c'est le moment où tu reconstruis ce qui a été brisé le jour. Je te loue pour le sommeil, car c'est toi qui me régénères pendant que je repose. Je te loue pour Jésus, mon Sauveur, mon Défenseur, mon repos. Et ce soir, je te fais confiance. Je ferme les yeux avec foi. Je m'endors en paix. Et je laisse le ciel faire ce que je ne peux plus faire moi-même. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, le Prince de la paix, mon rocher éternel, mon bouclier dans la nuit, Seigneur mon Dieu, toi le maître du temps et des saisons, toi qui comptes les battements de mon cœur et qui entends même les soupirs que je n'arrive plus à exprimer, me voici devant toi en cette fin de journée, dans cette nuit où je n'ai plus la force de faire semblant, où je n'ai plus besoin de me battre contre le monde, contre les autres, ni même contre moi-même. Car ce soir, Seigneur, je viens me cacher en toi. Je ne te cherche pas seulement pour te parler, mais pour te remettre tout. Je viens poser ma tête sur ton cœur, comme un enfant fatigué pose sa tête sur les genoux de son père. Toute cette semaine, j'ai porté beaucoup, peut-être trop, des décisions, des pensées, des combats que personne n'a vus, des douleurs que j'ai camouflées sous un sourire. J'ai fait ce que j'ai pu. J'ai avancé, parfois en boitant. J'ai prié, parfois en tremblant. Mais je suis resté debout. Et maintenant que tout se calme,
Je réalise que ce n'est pas par mes forces, mais par ta grâce. Car sans toi, je ne serais même pas arrivé jusqu'à cette nuit. Alors avant de fermer les yeux, je veux te dire merci Seigneur. Merci pour chaque souffle, chaque instant où tu m'as soutenu, chaque danger que tu m'as épargné sans même que je le sache. Merci pour chaque silence dans lequel tu étais pourtant présent. Seigneur, je te remets cette journée, mais je te remets aussi ce que je suis devenu pendant cette semaine. Tu vois tout ce qui s'est accumulé dans mon cœur, tout ce que j'ai encaissé sans rien dire. Tu vois les blessures invisibles, les paroles qui m'ont marqué, les regards qui m'ont éteint, les épreuves qui m'ont épuisé. Wax. Et toi seul sais comment me restaurer entièrement. Alors ce soir, je ne viens pas faire une prière rapide pour dormir, je viens te faire une offrande, l'offrande de ma vulnérabilité, l'offrande de ma fatigue. Car même ma faiblesse est précieuse à tes yeux quand je te la confie. Seigneur Jésus, toi le prince de la paix, toi le guerrier céleste qui combat sans jamais perdre, je t'invite à venir régner dans ma nuit. Viens poser ta main sur mon esprit troublé, viens calmer mes pensées agitées, viens mettre de l'ordre dans ce tumulte intérieur. Je ne veux pas fermer les yeux avec l'angoisse, je ne veux pas dormir avec le fardeau. Je veux m'endormir comme un enfant, confiant, qui sait que son père veille. Alors prends mes peurs, prends mes doutes, prends même les combats que je ne comprends plus. Je te les dépose comme on dépose une arme au pied de la croix. Car je crois que tu continues à combattre pour moi, même pendant mon sommeil. Tu es celui qui ne dort ni ne sommeille. Tu es celui qui marche dans les couloirs de la nuit pour protéger ses enfants. Tu es celui qui murmure à mon âme. Ne crains rien, je suis là. Alors oui, ce soir, je te laisse la place. Prends le contrôle de ma nuit. S'il y a des chaînes spirituelles, brise-les. S'il y a des angoisses profondes, déracine-les. S'il y a des oppressions, qu'elles fuient devant ton nom glorieux. Je proclame ce soir que Jésus est Seigneur dans ma nuit, dans mon sommeil, dans mon subconscient. Je proclame la victoire sur toute attaque de l'ennemi, la paix sur toute tempête, la lumière sur toute obscurité. Saint-Esprit, viens envelopper ma chambre, viens régner dans l'atmosphère autour de moi. Que les anges campent autour de mon lit, que le sang de Jésus couvre ma maison, ma famille, mon sommeil. Viens me visiter dans mes rêves. Parle-moi, guéris-moi. Et même si je ne ressens rien, je crois que tu travailles en profondeur. Car ce que l'homme ne voit pas, toi tu le touches. Ce que je n'exprime pas, toi tu le guéris. Seigneur, je choisis de ne pas finir cette journée avec l'amertume. Je relâche le pardon. Je bénis ceux qui m'ont blessé. Je m'allège de tout ce qui m'alourdit. Je ferme cette journée dans la foi, non pas parce qu'elle était parfaite, mais parce que tu étais là à chaque instant. Et maintenant, je te donne tout. Je me donne à toi. Je m'abandonne. Car c'est dans tes bras que je trouve mon repos. C'est dans ta présence que mon âme respire. C'est dans ta paix que mes combats s'éteignent. Et je m'endors ce soir dans la paix parfaite du Roi des Rois, dans le nom glorieux, puissant, vivant de Jésus-Christ, mon Sauveur, mon époux, mon gardien dans la nuit. Seigneur mon Dieu, toi qui scrutes les profondeurs de l'âme mieux que quiconque, toi qui lis dans les silences, toi qui entends les battements de mon cœur mieux que je ne les ressens moi-même. En cette nuit sainte, ce vendredi qui clôt une semaine de labeur, d'épreuves, de résistance intérieure, de petites victoires et de lourdes fatigues, je me tiens devant toi, non pas en guerrier fort et inébranlable, mais en enfant usé par le voyage, affaibli par le poids du monde, mais toujours avide de ta paix, de ton regard, de ton souffle. Je ne viens pas ce soir pour te parler avec éloquence, ni pour te présenter un visage triomphant. Je viens à nu, vulnérable, brisé parfois, mais sincèrement décidé à te remettre ce que je n'arrive plus à porter. Seigneur, je ne veux pas dormir en portant encore le poids de cette semaine sur mes épaules. Je ne veux pas m'enfermer dans la nuit avec mes pensées agitées.
Je veux m'endormir dans tes bras, comme un enfant qui sait que la maison est gardée par son père. Dieu fidèle, toi qui as combattu pour moi, même lorsque je ne savais pas que j'étais attaqué, toi qui as dévié des flèches invisibles, qui as éteint des incendies intérieurs, qui as calmé des tempêtes avant qu'elles ne m'engloutissent. Je te bénis, Seigneur, pour tout ce que tu as fait que je n'ai pas vu. Je te loue pour toutes les fois où j'ai voulu abandonner, et que ta main m'a retenu sans que je comprenne. Je te loue pour les prières qui ne semblent pas encore exaucées, car je crois que tu agis même dans les silences. Je te loue pour les échecs apparents qui m'ont appris à m'appuyer plus encore sur ta parole. Je te loue pour cette fatigue, car elle me rappelle que je ne suis pas mon propre sauveur. Et je te loue pour cette nuit, car elle m'offre l'occasion de te remettre le gouvernail de ma barque, alors que les vents soufflent encore. Seigneur Jésus, toi qui es descendu dans le jardin de Gethsémanée pour pleurer seul, toi qui as connu l'angoisse, l'abandon, le rejet, la trahison, toi qui n'as pas fui le combat mais qui t'es livré volontairement, toi qui as tout donné jusqu'à la dernière goutte de ton sang, je t'en supplie, viens ce soir marcher dans mon jardin intérieur, viens me rencontrer là où les autres ne viennent pas, viens me parler dans les couloirs secrets de mon âme, là où personne ne me comprend, là où je n'arrive même plus à mettre de mots. Seigneur, toi seul peux comprendre ce mélange étrange de foi brûlante et de fatigue intense, de désir de marcher avec toi et d'impuissance à faire un pas de plus. Viens dans cette zone floue entre la foi et l'épuisement. Ne me laisse pas dormir comme quelqu'un qui abandonne, mais comme un fils, une fille, qui choisit de te faire confiance pour la suite du combat. Esprit Saint, souffle de paix et de vérité, vent de consolation, présence vivante du Père. Je t'invite dans cette nuit. Viens sanctifier ma chambre, viens habiter mon repos. Viens déposer sur mon esprit une onction de sérénité que rien ne pourra troubler. Que la paix de Dieu soit comme une rivière dans mon âme. Que la lumière de Christ repousse toute obscurité. Que la voix du Père couvre les murmures du diable. Et si des blessures se sont rouvertes cette semaine, viens les panser doucement pendant que je dors. Si des peurs ont recommencé à me hanter, viens les consumer par ton feu saint. Et si mon cœur s'est endurci sans que je m'en aperçoive, viens le rendre tendre à nouveau, docile, pur, ouvert à ton amour. Je veux que cette nuit soit une sainte visitation, non pas une pause dans la bataille, mais un acte de foi qui dit « Ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi, et même quand je dors, il continue l'œuvre en silence. » Père, je te donne mes larmes, celles que j'ai versées et celles que j'ai retenues. Je te donne mes erreurs, celles que j'assume et celles que je ne comprends pas. Je te donne ma fatigue, celle du corps, mais surtout celle de l'âme. Je te donne ma foi, aussi fragile soit-elle ce soir. Je te donne mon nom, mon avenir, mes enfants si j'en ai, mon foyer, mon ministère, ma destinée. Je te donne mes ennemis, mes blessures d'enfance, mes désirs les plus enfouis. Prends tout, Seigneur. Ne laisse rien en désordre. Règne sur tout. Et pendant que je dors, Seigneur, fais ce que toi seul peux faire. Guérir, restaurer, délivrer, renouveler, fortifier. Que je me réveille demain, non pas juste reposé, mais relevé. Et si cette nuit est la dernière que je vis sur la terre, qu'elle soit une nuit d'adoration. Mais si tu veux que je me lève demain, que ce soit en guerrier renouvelé, en disciple affermi, en fils ou fille rempli du Saint-Esprit. Car je sais que la croix n'a pas été dressée pour que je vive une vie faible, mais pour que je marche dans la victoire, dans la paix et dans la sainteté. Je te rends gloire, Abba. Je te rends gloire, Jésus. Je te rends gloire, Saint-Esprit. Et maintenant, je me couche, dans tes bras, dans ta paix, dans ta volonté. Au nom puissant, éternel, glorieux et reposant de Jésus-Christ, Seigneur mon Dieu, ce soir je viens, le cœur lourd mais ouvert, les épaules fatiguées par les poids de la semaine, mais l'esprit tendu vers toi, comme un enfant qui cherche un regard de réconfort. Oui, Père, je viens encore à tes pieds en cette fin de semaine, en cette nuit calme
où tout ralentit autour de moi, où les voix du monde s'éteignent peu à peu, mais où ma voix, elle, s'élève vers toi. Je ne viens pas simplement pour te parler, je viens pour m'agenouiller intérieurement, pour m'abandonner, pour te dire que j'ai besoin de toi, que sans toi, je n'ai pas de paix, pas de force, pas de repos véritable. J'ai tenu cette semaine, j'ai traversé les jours avec leurs hauts et leurs bas, j'ai résisté, j'ai lutté, j'ai avancé. Mais maintenant que la nuit est tombée, Seigneur, je te rends les armes, pas parce que j'abandonne, mais parce que je veux te laisser combattre à ma place. Oui, Jésus, toi qui es l'agneau, mais aussi le lion, toi qui as triomphé de la mort, toi qui as pris mes douleurs sur toi, ce soir, je viens encore te remettre mes combats intérieurs, ceux que personne ne voit, ceux que je cache même à ceux que j'aime, car il y a des batailles silencieuses qui m'épuisent. Il y a des pensées qui me tourmentent une fois les lumières éteintes. Il y a des souvenirs, des craintes, des incertitudes qui me réveillent au cœur de la nuit. Alors avant que mes yeux ne se ferment, avant que le sommeil n'arrive, je te confie tout, Seigneur. Mon âme te cherche dans cette obscurité. Je n'ai pas besoin de rêves sans trouble. J'ai besoin de ta présence réelle, vivante, puissante dans cette nuit. Je te tends mes mains vides, mes pensées troublées, mes émotions confuses, et je t'ouvre la porte de ma chambre, la porte de mon cœur. Viens, Seigneur Jésus, viens régner sur cette nuit comme tu règnes sur l'univers. Je crois, Seigneur, que même quand je dors, tu travailles. Je crois que même dans mon inconscience, ton esprit agit. Je crois que le repos que tu donnes n'est pas simplement du silence, mais une paix active, une restauration profonde, une guérison surnaturelle. Alors ce soir, je prie non seulement pour dormir, mais pour être renouvelé. Que pendant mon sommeil, tu répares ce que la vie a brisé, que tu consoles ce que les paroles ont blessé, que tu nettoies ce que la peur a sali, que tu apaises ce que l'ennemi a essayé de troubler. Je te demande un sommeil sacré, un repos où l'âme est restaurée, où les chaînes tombent sans bruit, où la paix descend comme une couverture invisible, que les anges de ta présence m'entourent. Qu'aucun esprit étranger, aucune oppression, aucune inquiétude n'ait place dans cette nuit, parce que Jésus est là. Saint-Esprit, souffle du Père, présence douce et glorieuse, je t'invite à venir m'envelopper. Viens couvrir mon esprit, mes rêves, mes pensées. Viens comme un vent de paix dans la pièce, qu'il n'y ait plus que toi. Pas de souvenirs douloureux, pas de voix accablante, pas de peur du lendemain. Juste toi, ta lumière, ton amour, ta vérité. Et si des larmes montent encore en cette fin de semaine, si des douleurs refont surface dans le silence de la nuit, je ne veux pas les repousser. Je te les donne, car ce sont dans les mains du Dieu vivant que mes larmes deviennent des semences de gloire. Seigneur, transforme ma fatigue en feu de foi, transforme mes soupirs en chants silencieux d'espérance, transforme cette nuit en autel de renouveau. Je te loue, Seigneur, non pas parce que tout va bien, mais parce que toi, tu ne changes pas. Je te loue parce que même dans la tempête, tu restes l'encre. Même dans les nuits les plus sombres, tu es la lumière. Et même quand je suis à bout, tu es le commencement d'un renouveau. Merci pour cette nuit. Merci pour cette semaine. Merci pour tout ce que tu fais, même dans le silence. Merci, parce que je sais que je ne suis pas seul. Tu es là, dans la pièce. Tu es là, dans le battement de mon cœur. Tu es là, dans le silence. Et maintenant, Seigneur, je me couche, non pas simplement pour dormir, mais pour te faire confiance, pour te remettre les clés de ma nuit, pour te dire que je crois en toi, même dans l'obscurité. Je ne veux plus lutter dans mes pensées, je te laisse tout. Je ferme les yeux dans la foi, et je proclame que demain matin, je me réveillerai dans ta paix, dans ta force, dans ta victoire. Non pas parce que je suis fort, mais parce que tu es fidèle. Dans le nom glorieux, puissant, rassurant de Jésus-Christ, mon Sauveur, mon berger, mon gardien dans la nuit, Seigneur éternel, Dieu vivant, Père d'amour,
toi qui es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. En cette nuit de vendredi, alors que le monde baisse le ton, que les rues se vident et que les bruits se taisent peu à peu, je m'approche de toi avec tout ce que je suis, mes fatigues, mes douleurs, mes luttes, mes attentes inassouvies, mes silences trop lourds à porter, mes cris que personne n'entend. Je viens comme un soldat blessé, rentrant du champ de bataille, mais qui sait qu'il existe un lieu de repos, un refuge, un abri sûr? Ta présence. Seigneur, je ne veux pas m'endormir comme quelqu'un qui fuit, mais comme quelqu'un qui choisit de déposer ses armes dans la main du vainqueur. C'est toi, Jésus, ma force et mon rocher. C'est toi qui m'as porté jusqu'ici, et c'est encore toi qui me porteras jusqu'au matin. Je ne te cache rien, Seigneur. Tu sais combien cette semaine a été rude, combien certaines paroles m'ont blessé, combien certains silences m'ont fait mal. Tu sais les nuits courtes, les pensées envahissantes, les décisions difficiles, les confrontations imprévues, les efforts qui parfois semblent vains. Mais tu sais aussi mon désir de ne pas sombrer. Tu sais ma volonté de continuer à marcher avec toi malgré les vents contraires, malgré les fatigues physiques, émotionnelles, spirituelles. Et ce soir, Seigneur, je viens m'agenouiller dans ta présence, non pas pour obtenir quelque chose, mais pour te donner ce que je ne peux plus porter. Prends mes fardeaux, prends mes soucis, prends mes erreurs, prends mes peurs. Prends ce que je n'arrive pas à transformer par moi-même et fais-en un miracle dans la nuit. Oui, Jésus, toi qui as dormi au fond de la barque pendant que la tempête faisait rage, toi qui ne paniques jamais, toi qui ne dors ni ne sommeilles quand nous avons besoin de toi, je te prie, viens habiter cette nuit. Viens, non seulement pour calmer mes émotions, mais pour apaiser mon âme en profondeur. J'ai besoin d'un repos que seuls tes bras peuvent offrir. Ce n'est pas un simple sommeil que je cherche, mais un repos divin, un repos d'en haut, un repos où l'ennemi n'a aucun accès, où l'angoisse ne peut m'atteindre, où le passé ne peut m'accuser. Seigneur, fais de cette nuit un sanctuaire. Ferme toutes les portes que l'ennemi essaie d'ouvrir. Éteins toute voix mensongère qui voudrait troubler mon cœur. Et d'un seul mot de ta bouche, fais taire les vents. Car quand toi tu parles, même les ténèbres obéissent. Esprit Saint, douce présence du Père, douce force dans ma faiblesse, douce lumière dans ma nuit. Viens remplir l'atmosphère de cette chambre. Que ton onction soit comme une huile sur mon front, un baume sur mes plaies, une couverture sur mon corps. Je t'ouvre tout. Viens dans mes souvenirs, dans mes pensées cachées, dans mes rêves, dans mes peurs. Viens restaurer ce qui est encore fragile en moi. Viens consoler ce que je n'ai jamais osé exprimer. Viens visiter ce que je croyais oublier. Je t'autorise, Esprit de Dieu, à travailler en moi pendant que je dors. Fais une œuvre de profondeur. Que mon sommeil soit une rencontre. Que ma nuit soit un rendez-vous avec la grâce. Et même si mes yeux sont fermés, que mon esprit demeure en communion avec toi, branché sur ton cœur, uni à ton amour, bercé par ta paix. Seigneur, je t'élève cette prière avec foi, parce que je sais que tu entends, parce que je sais que tu es là, parce que je sais que ton amour me poursuit même dans mes nuits. Je ne veux plus m'endormir dans la peur, ni dans l'amertume, ni dans le doute. Je veux m'endormir dans la confiance. Tu es celui qui me garde, tu es celui qui m'aime, tu es celui qui m'a sauvé, et tu es celui qui me sanctifie. Alors je te loue, même pour cette semaine difficile. Je te loue, même pour les combats, car c'est dans le feu que tu m'as purifié. Je te loue pour chaque larme, car elles deviennent des semences de ta gloire. Je te loue pour la croix, pour le sang de Jésus, pour la victoire déjà acquise. Et maintenant, Seigneur, je me couche. Mais je ne dors pas seul. Tu es là, près de moi, au-dedans de moi, autour de moi. Je te laisse les clés de la nuit. Je te laisse mes pensées. Je te laisse mes douleurs. M'endors avec une seule certitude. Demain matin, je me réveillerai dans ta paix, renouvelé, fortifié, prêt à continuer le chemin avec toi. Au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur, mon garde fidèle. Amen.
Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 1. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau, qui donne son fruit en sa saison, et dont le feuillage ne se flétrit point. Tout ce qu'il fait lui réussit. Il n'en est pas ainsi des méchants. Ils sont comme la paille que le vent dissipe. C'est pourquoi les méchants ne résistent pas au jour du jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes, et la voie des pécheurs mène à la ruine. Psaume 11. C'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes, comme un oiseau? Car voici, les méchants bandent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde, pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône dans les cieux. 6 yeux regardent, 6 paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste, il hait le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre. Un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contemplent sa face. Psaume 12. Sauve, Éternel. Car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres. On a sur les lèvres des choses flatteuses. On parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance, ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous. Qui serait notre maître? Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève, j'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 2. Pourquoi ce tumulte parmi les nations, 6 vaines pensées parmi les peuples? Pourquoi les rois de la terre se soulèvent-ils et les princes se liguent-ils avec eux contre l'Éternel et contre son oint? Brisons leurs liens, délivrons-nous de leurs chaînes. Celui qui siège dans les cieux rit, le Seigneur se moque d'eux. Puis il leur parle dans sa colère, il les épouvante dans sa fureur. C'est moi qui ai oint mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils. Je t'ai engendré aujourd'hui. Demande-moi, et je te donnerai les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession. Tu les briseras avec une verge de fer, tu les briseras comme le vase d'un potier. Et maintenant, roi, conduisez-vous avec sagesse, juge de la terre, recevez instruction. Servez l'Éternel avec crainte et réjouissez-vous avec tremblement. Baisez le Fils, de peur qu'il ne s'irrite, et que vous ne périssiez dans votre voie, car sa colère est prompte à s'enflammer. Heureux tous ceux qui se confient en lui. Psaume 3. Psaume de David. À l'occasion de sa fuite devant Absalom, son fils. Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux. Quelle multitude se lève contre moi. Combien qui disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. De ma voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors. Je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'assiègent de toutes parts.
Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. Le salut est auprès de l'Éternel, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 5. Au chef des chantres, avec les flûtes. Psaume de David. Prête l'oreille à mes paroles, ô Éternel, écoute mes gémissements. Sois attentif à mes cris, mon roi et mon Dieu. C'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel, le matin tu entends ma voix. Le matin je me tourne vers toi et je regarde. Car tu n'es point un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu hais tous ceux qui commettent l'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel abhorre les hommes de sang et de fraude. Mais moi, par ta grande miséricorde, je vais à ta maison. Je me prosterne dans ton saint temple avec crainte. Éternel, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis, aplanis ta voie sous mes pas. Car il n'y a point de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice, leur gosier est un sépulcre ouvert, et ils ont sur la langue des paroles flatteuses. Frappe-les comme des coupables, ô Dieu, que leurs desseins amènent leur chute. Précipite-les au milieu de leurs péchés sans nombre, car ils se révoltent contre toi. Alors tous ceux qui se confient en toi se réjouiront. Ils auront de l'allégresse à toujours, et tu les protégeras. Tu seras un sujet de joie pour ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel. Tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 6. Psaume de David. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusques à quand? Reviens, Éternel, délivre mon âme, sauve-moi à cause de ta miséricorde. Car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes, mon lit est arrosé de mes pleurs. J'ai le visage usé par le chagrin. Tous ceux qui me persécutent le font vieillir. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal. Car l'Éternel entend la voix de mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis sont confondus, saisis d'épouvante. Ils reculent, soudain couverts de honte. Psaume 7. Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, afin qu'ils ne me déchirent pas, comme un lion qui dévore sans que personne vienne au secours. Éternel, mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était paisible envers moi, si j'ai dépouillé celui qui m'opprimait sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule à terre ma vie, et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Pause. Lève-toi, ô Éternel, dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires, réveille-toi pour me secourir, ordonne un jugement. Que l'assemblée des peuples t'environne, monte au-dessus d'elle vers les lieux élevés. L'Éternel juge les peuples, rends-moi justice, ô Éternel, selon mon droit et selon mon innocence. Mets un terme à la malice des méchants et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Psaume 8. Au chef des chantres, sur la guitite. Psaume de David. Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire, pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs, et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer,
tous ceux qui parcourent les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9, au chef des chantres, sur « Meurs pour le Fils ». Psaume de David. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. Car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. Tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus d'ennemis, des ruines éternelles, des villes que tu as renversées. Leur souvenir est anéanti. L'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits. Car il venge le sang et se souvient des malheureux, il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. L'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est point oublié à jamais. L'espérance des misérables ne périt pas à toujours. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les peuples sachent qu'ils sont des hommes. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux. Ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage, méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, « Il ne punit pas, il n'y a point de Dieu. » Voilà toutes ses pensées. 6 voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, « Je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Il assassine l'innocent dans des lieux écartés. 6 yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour surprendre le malheureux. Il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, « Dieu oublie ». Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, « Tu ne punis pas » ? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance, pour prendre en main leur cause. C'est à toi que s'abandonne le malheureux, c'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 109. Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère, ils m'environnent de discours haineux, et ils me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien, et de la haine pour mon amour. Place-le sous l'autorité d'un méchant,
et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière passe pour un péché, que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins et sa femme veuve, que ses enfants soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur demeure en ruine, que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent le fruit de son travail, que nul ne conserve pour lui de l'affection, et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés, et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint, tel soit, de la part de l'Éternel, le salaire de mes ennemis et de ceux qui parlent méchamment de moi. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande, délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu, sauve-moi par ta bonté, et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'as fait. S'ils maudissent, toi tu béniras. S'ils se lèvent, ils seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le condamnent. Psaume 115. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire, à cause de ta bonté, à cause de ta fidélité. Pourquoi les nations diraient-elles, « Où donc est leur Dieu ?» Notre Dieu est au ciel. Il fait tout ce qu'il veut. Leurs idoles sont de l'argent et de l'or. Elles sont l'ouvrage de la main des hommes. Elles ont une bouche et ne parlent point. Elles ont des yeux et ne voient point. Elles ont des oreilles et n'entendent point. Elles ont un nez et ne sentent point. Elles ont des mains et ne touchent point. Des pieds et ne marchent point. Elles ne produisent aucun son dans leur gosier. Ils leur ressemblent, ceux qui les fabriquent, tous ceux qui se confient en elles. Israël, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Maison d'Aaron, confie-toi en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel. Il est leur secours et leur bouclier. L'Éternel se souvient de nous. Il bénira la maison d'Israël, il bénira la maison d'Aaron, il bénira ceux qui craignent l'Éternel, les petits et les grands. L'Éternel vous multipliera ses faveurs, à vous et à vos enfants. Soyez bénis par l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Les cieux sont les cieux de l'Éternel, mais il a donné la terre au Fils de l'homme. Ce ne sont pas les morts qui célèbrent l'Éternel, ce n'est aucun de ceux qui descendent dans le lieu du silence. Mais nous bénirons l'Éternel, dès maintenant et à jamais. Louez l'Éternel. Père céleste, je te prie de déshonorer tout pouvoir ou toute force qui cherche à contrecarrer ton plan parfait pour ma vie au nom triomphant de Jésus. Je proclame que chaque étape que je franchis cette année sera marquée par un succès remarquable et une progression constante au nom glorieux de Jésus. Que je prévale dans toutes mes relations, que ce soit avec les hommes ou avec Dieu, marchant dans l'autorité et la faveur que tu m'accordes au nom puissant de Jésus. Père céleste,
Je te remercie infiniment de m'entourer de ta faveur divine et de me combler de tes bénédictions sans fin, au nom glorieux de Jésus. Psaume 118. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Qu'Israël dise, car sa miséricorde dure à toujours. Que la maison d'Aaron dise, car sa miséricorde dure à toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde dure à toujours. Du sein de la détresse j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? L'Éternel est mon secours, et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier au grand. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles s'éteignent comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Des cris de triomphe et de salut s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai, je louerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel. C'est par elle qu'entrent les justes. Je te loue, parce que tu m'as exaucé, parce que tu m'as sauvé. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu, et il nous éclaire. Attachez la victime avec des liens, amenez-la jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu, et je te louerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Psaume 119. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout leur cœur, qui ne commettent point d'iniquité, et qui marchent dans ses voies. Tu as prescrit tes ordonnances pour qu'on les observe avec soin. Puissent mes actions être bien réglées, afin que je garde tes statuts. Alors je ne rougirai point à la vue de tous tes commandements. Je te louerai dans la droiture de mon cœur, en apprenant les lois de ta justice. Je veux garder tes statuts, ne m'abandonne pas entièrement. Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En se dirigeant d'après ta parole, je te cherche de tout mon cœur. Ne me laisse pas égarer loin de tes commandements. Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Béni sois-tu, ô Éternel. Enseigne-moi tes statuts. De mes lèvres j'énumère toutes les sentences de ta bouche. Je me réjouis en suivant tes préceptes, comme si je possédais tous les trésors. Je médite tes ordonnances, j'ai tes sentiers sous les yeux. Fais luire ta face sur ton serviteur, et enseigne-moi tes statuts. Mes yeux répandent des torrents d'eau, parce qu'on n'observe point ta loi. Tu es juste, ô Éternel, et tes jugements sont équitables. Tu fondes tes préceptes sur la justice et sur la plus grande fidélité. Mon zèle me consume, parce que mes adversaires oublient tes paroles. Ta parole est entièrement éprouvée, et ton serviteur l'aime. Je suis petit et méprisé. Je n'oublie point tes ordonnances. Ta justice est une justice éternelle, et ta loi est la vérité. La détresse et l'angoisse m'atteignent. Tes commandements font mes délices. Tes préceptes sont éternellement justes. Donne-moi l'intelligence pour que je vive. Je t'invoque de tout mon cœur.
Exauce-moi, Éternel, afin que je garde tes statuts. Je t'invoque, sauve-moi, afin que j'observe tes préceptes. Je devance l'aurore et je crie. J'espère en tes promesses. Je devance l'éveil et j'ouvre les yeux pour méditer ta parole. Écoute ma voix selon ta bonté. Rends-moi la vie selon ton jugement. Ils s'approchent, ceux qui poursuivent le crime, ils s'éloignent de la loi. Tu es proche, ô Éternel, et tous tes commandements sont la vérité. Dès longtemps je sais par tes préceptes que tu les as établis pour toujours. Vois ma misère et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause et rachète-moi. Rends-moi la vie selon ta promesse. Le salut est loin des méchants, car ils ne recherchent pas tes statuts. Tes compassions sont grandes, ô Éternel. Rends-moi la vie selon tes jugements. Mes persécuteurs et mes adversaires sont nombreux. Je ne m'écarte point de tes préceptes. Je vois avec dégoût des traîtres qui n'observent pas ta parole. Considère que j'aime tes ordonnances. Éternel, rends-moi la vie selon ta bonté. Le fondement de ta parole est la vérité, et toutes les lois de ta justice sont éternelles. Des princes me persécutent sans cause, mais mon cœur ne tremble qu'à tes paroles. Je me réjouis de ta parole, comme celui qui trouve un grand butin. Je déteste le mensonge, j'aime ta loi. 7 fois le jour je te célèbre, à cause des lois de ta justice. Il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi, et il ne leur arrive aucun malheur. J'espère en ton salut, ô Éternel, et je pratique tes commandements. Mon âme observe tes préceptes, et je les aime beaucoup. Je garde tes ordonnances et tes préceptes, car toutes mes voies sont devant toi. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, ô Éternel. Donne-moi l'intelligence selon ta promesse. Que ma supplication arrive jusqu'à toi. Délivre-moi selon ta promesse. Que mes lèvres publient ta louange. Car tu m'enseignes tes statuts. Que ma langue chante ta parole. Car tous tes commandements sont justes. Que ta main me soit en aide. Car j'ai choisi tes ordonnances. Je soupire après ton salut, ô Éternel, et ta loi fait mes délices. Que mon âme vive et qu'elle te loue, et que tes jugements me soutiennent. Je suis errant comme une brebis perdue. Cherche ton serviteur, car je n'oublie point tes commandements. Je fais mes délices de tes statuts. Je n'oublie point ta parole. Fais du bien à ton serviteur, pour que je vive et que j'observe ta parole. Ouvre mes yeux, pour que je contemple les merveilles de ta loi. Je suis un étranger sur la terre. Ne me cache pas tes commandements. Mon âme est brisée par le désir qui toujours la porte vers tes lois. Tu menaces les orgueilleux, ces maudits, qui s'égarent loin de tes commandements. Décharge-moi de l'opprobre et du mépris, car j'observe tes préceptes. Des princes ont beau s'asseoir et parler contre moi, ton serviteur médite tes statuts. Tes préceptes font mes délices, ce sont mes conseillers. Mon âme est attachée à la poussière. Rends-moi la vie selon ta parole. Je raconte mes voies et tu m'exauces. Enseigne-moi tes statuts. Fais-moi comprendre la voie de tes ordonnances et je méditerai sur tes merveilles. Mon âme pleure de chagrin. Relève-moi selon ta parole. Éloigne de moi la voie du mensonge et accorde-moi la grâce de suivre ta loi. Je choisis la voie de la vérité, je place tes lois sous mes yeux, je m'attache à tes préceptes. Éternel, ne me rends point confus. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu élargis mon cœur. Enseigne-moi, Éternel, la voie de tes statuts, pour que je la retienne jusqu'à la fin. Donne-moi l'intelligence, pour que je garde ta loi et que je l'observe de tout mon cœur. Conduis-moi dans le sentier de tes commandements, car je l'aime. Incline mon cœur vers tes préceptes et non vers le gain. Détourne mes yeux de la vue des choses vaines, fais-moi vivre dans ta voie. Accomplis envers ton serviteur ta promesse, qui est pour ceux qui te craignent. Éloigne de moi l'opprobre que je redoute, car tes jugements sont pleins de bonté. Voici, je désire pratiquer tes ordonnances, fais-moi vivre dans ta justice. Éternel, que ta miséricorde vienne sur moi, ton salut selon ta promesse. Et je pourrai répondre à celui qui m'outrage, car je me confie en ta parole.
N'ôte pas entièrement de ma bouche la parole de la vérité, car j'espère en tes jugements. Je garderai ta loi constamment, à toujours et à perpétuité. Je marcherai au large, car je recherche tes ordonnances. Je parlerai de tes préceptes devant les rois, et je ne rougirai point. Je fais mes délices de tes commandements, je les aime. Je lève mes mains vers tes commandements que j'aime, et je veux méditer tes statuts. Souviens-toi de ta promesse à ton serviteur, puisque tu m'as donné l'espérance. C'est ma consolation dans ma misère, car ta promesse me rend la vie. Des orgueilleux me chargent de raillerie. Je ne m'écarte point de ta loi. Je pense à tes jugements d'autrefois, ô Éternel, et je me console. Une colère ardente me saisit à la vue des méchants qui abandonnent ta loi. Tes statuts sont le sujet de mes cantiques dans la maison où je suis étranger. La nuit, je me rappelle ton nom, ô Éternel, et je garde ta loi. C'est là ce qui m'est propre, car j'observe tes ordonnances. Ma part, ô Éternel, je le dis, c'est de